Yeah, good morning, good evening, good evening. Okay. Madzulo abwino guys. Madzulo abwino konse kumene muliko. Yeah, tipatsaneko pano ma update tione kuti chikuchitika ndi chani chifukwa kwachema. Kwachema. Ndikamati kwachema, trust me, kwachema. Okay? Kwachema. Komano tufate yangana zinthu ma details. So nkhani pano ndiye kuti madolo chokani kuno yayi madziwo anda international yayi chokani Navy warship 121. This is Sepah Navy station. You must alter course and go back to the Indian Ocean immediately. If you don't obey my order, you will be targeted. Out. This is Coalition Warship 121. Engage in transit passage in accordance with international law. No challenge is attended to you. U.S. Navy warship transiting in the vicinity for a report and Oman Sea. This is Sepah Navy. This is Sepah Navy. Last warning, last warning, last warning. He was close to High Island 4. Attention all vessels, attention all vessels, attention all vessels in Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy. If you see any warship in your vicinity, keep a distance more than 10 miles from them because I'm ready to open fire on them without any warning. All right. So tiyambire pati. Yeah, tiyambire ndithu pa pop leo. Yeah. Papa waku Italy. Wankulu ndithu mtsogoleri. Wampingo wa achikatolika. Ife ndithu takwera ameneyo. Timu papa mkhanga. Ife timakwera chilungamo. Anniversary. Ife timakwera iti. Ife timakwera chilungamo. Ife timakwera chilungamo. So papa wayankha umeyankha Trump. Pambepo kuti Trump anamuti kukana papa iweyo bla bla zambiri koma zomunena. Koma papa analakwa yani. Chimene analakwa chipapa ndikungofalitsa uthenga wamtendere pa dziko lonse lapansi. Kuti akuluakulu izizi sizabwino tabwerani pa tebulopo I think mukapanga sort out. Koma zomakhalira nkhondo sizoyenerera. Right? Chifukwa papayo ali ndi understanding akudziwa bwino. Akudziwa zonse zimene zili pansi pa nkhondo imeneyi. You understand? Tiwaza anthu amene nkhondo akuiwona pamwamba brainwashed ndi ma movies, right? Nkhondo yoti sikudziwika cholinga chake ndi chani. Akuti mupange deal. Deal inachitika kale. Obama anayipanga deal inatheka nthu mapitirira bwino mukabwera wina mukayiphwasula. Deal anyukire imene tikuvutika nayo pa. You understand? So zinapezeka kuona kuti papa anadzudzula koma Trump anayamba sindithu kumpanga attack koma kumunyoza kumutukwana chanchane akuti ndofoka iye is weak chanchane then nakuza kuti papa sali weak. Papa sofoka yayi koma papa ndi wamphamvu komanso ndolimba mtima. Chokha chongoyankhula against kulimba mtima, kuyankhula against oppression, kuyankhula molimbana ndi munthu amene akupondereza siye chibwana yayi. Especially anthu ngati achina awawawa Netanyahu ndi achina Trump. Fanda amene akhanga ndithu ndi amene akudumpha kwambiri. Dziko lonse lapansi mayiko ena akukhanga ndi yes bwana. Kuyankhula against those people it's not easy. Ndakupasani ma examples. So papa wayankha kuti yani papa choyambira wayankha kuona kuti alibe mantha. Yeah, that's true. I agree with him. Kuti yes alibe mantha. Papa alibe mantha. Wana kuti alibe mantha ndipo sakuopaso administration yani ya Trump. Ndipo apitiriza kuyankhula against yani against nkhondo. Apitiriza kuyankhula against nkhondo. Komanso and promote peace. Komanso kubanga promote kumema kuuza anthu kumema anthu kulimbikitsa mtendere. So anasimikizanso kuti iyeyo his role position yake zochita zake udindo wake sikuti nzandale yayi. Sizandale komano kufalitsa mawu a Mulungu komanso mawu a Mulungu amene which prioritizes
pamene chimene mawu a Mulungu amayika peace pamwamba, amayika mtendere pamwamba, right? Mawu a Mulungu amalimbikitsa mtendere pamwamba. So timpop fera kwa papa azonga kulimbikitsa mtendere fera kwa papa. So Bible samana ngati sunta, okay, fera kwa papa ndithu papa omuyankha Trump chotero. The things that I say are certainly not meant as attacks on anyone, and the message of the gospel is very clear. Blessed are the peacemakers. I will not shy away from announcing the message of the gospel, of inviting all people to look for ways of building bridges for peace and reconciliation, of looking for ways to avoid war anytime that's possible, to put my message on the same plane as what the president has attempted to do here, I think is not understanding what the message of the gospel is. And I'm sorry to hear that, but I will continue on. Iyo tisiyeka pang'ono. Tibwerere tsopano kujani. Tibwerere ku Strait of Hormuz. Kodi kumene kumakamaka. Chimene chikuchitika kwenikweni njani. Okay. Manyuzi tikuona kuti ayi sipabwera matero zambiri zatele makuti timafuna tiuzane pano kuti mwana make tiziyenda limodzi pankhani khuza ndi pa Strait of Hormuz osangomvamo pamwamba pokha no koma tiyendere limodzi pa Strait of Hormuz. choyambirira timvane chonchi pa Strait of Hormuz panjira pene pajapo mukadutsa, okay, mukadutsapo mumapita kwinako, okay, mumakhala mangodutsapo kanjira kaja mumapita kwinako kuli chani. Timvane kachoyambira pano kwinako kuli chani. Kumeneko ndithu kuli maports kapena kuli madoko osiyanasiyana komanso amayiko osiyanasiyana, okay. Kumene kuja kuli madoko a Iran choyambirira, okay, ngati kuli Karg Island chatimene naija ili kumeneko kuliso Jask imene ili imene cha Oman, side ya Oman imene Oman, okay. Tukamba zankhani za mapoti madoko amene anthu amakagula ku mafuta mastima aja akapita umene kujako makagula mafuta kundimo imene mujamo tindi Bushehr koma osati kwatchulapo ndi Iran, Bushehr komanso Bandar Abbas. So 1 2 3 4 kumene kuli ndi maports okwana 4 Iran kumene kujako, okay, dogo osewa amagulisa mafuta anjani a dziko la Iran. Chabwino koma kuliso mayiko enaso amene salinso ndi maports madepot madoko kumene kuja. So mayiko amenewa tuyamba 1 tili ndi Oman ndi maports kumene ndithu awiri, 1 amati Musandam komanso Sohar, maports amenewa kumene ndithu amagulitsa mafuta moti masema chakalusa amatenga kuti kumene kuja. Komanso tili ndi UAE, United Arab Emirates, yeah, ndikuti ngati maports like Fujairah komanso Abu Dhabi ali kumene maports awo amenewo. Koma njira yake nditi Strait of Hormuz imwe tufate mfesese blockades imene apanga ma Americans apa. Tabe ndi Saudi Arabia iliso ndi chani, iliso ndi depot yogulira chani mafuta side ili yomwe. Iliso ndi Kuwait so iliso ndi chani depot komwe. Madepot osatali madepot ndi Shuwaikh komanso Shuaiba, okay. Komanso Saudi Arabia ili ndi Dammam komanso Jubail, osewa ndithu Qatar ili ndi Ras komanso Lafan. Mapota angapo ankhani mapota angapo kumene ukadutsa pa Strait of Hormuz pacha kumene chapa. So blockade kutseka kwa number 2 kumene kukuchitika papa kwa ma Americans ndikotani akupanga chani iwo mangamanga chani nzeru imene akupanga pandani iwo aja nkhani sikuti akupita ku Strait of Hormuz ngati mena manenera no aba CENTCOM ku headquarters kumene kwa asilikali wa America apanga clarify chimene afuna apange kumene koko sikuti akupita ku Strait of Hormuz kuka ngati kuti kupita konko yayi guys koma chimene achita ngati mukadusa pa Strait of Hormuz, right, ndiye umayenda distance kutsogoloko yo ayimaso kuti
ayimaso kumeneko ndi masitima awo. Chabwino cholinga chawo chani akuti stima ikapita ku ikamachoka uku Strait of Hormuz kucha kuli mapotsi kucha kumaduku kucha ikachoka kumene kucha ndi kudusa pa Strait of Hormuz papa ndikuti wane idusa pa Strait of Hormuz ka whatsoever ka alipira ka adusa whatsoever muli mosemezo khalira koma kadusa pene pajapo kutsogolo kwa kuipeza chani akupeza sopano akupeza Americans wa ships awo. Okay, so kumene kuchako akuti aziwayimika nkumafusa mafuta magula kuti akuti kakuli mafuta awa iwe wagula ku maports a Iran ndekuti akugwira. Okay, akugwira koma kuti mafuta awa wakhauli wagula kuma non-Iranian ports ngati kuma doko ena amene sali a Iran pamene ati pamene kwenda kuti iweyo basi ndikuti akuza kuti akazipitani koma ukagwira Iran ndikuti mbola kumeneko ndikuti zimene ayimira pati pamene pacha. So meaning kwenda kuti sayandikira chifukwa Iran yawo zoti mukayandikira ndikuti muthibulidwa ndesayandikira yayi koma ngayima kutali kumenaza kachingira sabana ngati moji gawenga choncho pamenepo pano anthu akhalisa pano kufuna kuifinya Iran chifukwa Iran ikudalira yani ikudalira kugulitsa mafuta amwewo. Okay, so pamenepo zikhala banji pamenepo pali nkhani tsopano ndino ma options a Iran akhala utani ndi podi blockage yoyambirira kutseka kwayambirira odi block yoyambirira ndi ya Iran ya America ine number 2 pamene papa Iran siwauza so ena awonso kuti inu akolola nikukudutsa ndapa simudutsa adodo kuti chichitika chake. Right, by the way Iran inapanga suggest njira ina by the way tikambe khani kuzandi Saudi Arabia ndi UAE anthu amene wa Saudi Arabia ndi UAE anayika mapaipi amene anapanga bypass pa Strait of Hormuz kuchoka kubani kuchoka kumadoko awo aja. Okay, Saudi Arabia komanso UAE. So koma enawo akwena kudusa pati pompati mwabe sikuti amene wamaphula kanthu mwenga ndi mene mafuta amagwiritsidwa ntchito pa dziko lonse lapansi amene osamaphula kanthu yayi. So nkhani ndi imene iyi koma Iran ili ndi suggestion ina yani maganizo ena inauza inachenjeza ogula mafuta ake amene angagule ku Iran ko kuti one atha kumadusa ku njira ina kuliso njira inaso imene atha kumadutsa popewa chani popewa ndinokujani njira imeneyi ikutchera kuti njira imeneyi ikutchera kuti Larak Island to avoid risks. Iran ili njira ina kuti okay amene magulu akaife atungoza ngati China, Russia, India, Pakistan. Okay, ndoti muna make atha kudutsa kwinako. Ma experts akuti yani pakhale imene anthu odziwa zinthu zakuti yani mafuta ku America sanatsikebe mafuta ku America kumakwerabe choyambira choncho. Cha number 2 ma experts anakuti America blockage imene yayika apa sikuti ikukonza zinthu yayi koma ikunkana onongerabe zinthu ikuonongabe kwambiri ndipo mafuta afika povuta kwambiri chifukwa Iran sekangotenga action ndikuti pakhangati tosatuluze. You understand what I mean? So kwa amene siti mamvesesa ndi zimene zizi. So pakati pano sinkhani kuti akudutsa apo yayi sakudutsa kuma ima. Okay, and I don't know. I think tamvana bwino muli ndi picture ine kuti ku Strait of Hormuz kuli malodbogo awiri motani nanga aima motani nanga zikukhala bwanji. So that's it. Pakati pano sinaonepo like sinamvepo kama kuti sipanabwerepo
kufa blockage yayamba kale ayika kuti ili kutani kwambiri like kwatsikira anthu kuti mukakudusa panapo muza kupanso ndi kunonso ndesa ndese tinaona kuti sipanabwe malipoti kuti padusa ship yanji ayitsekera kapena ya Satani kapena padusa Russia, India, China koma maiko enawa ndoni zoti actually udali yaso pati pomwepo. Still maiko ambiri Donald Trump sana msapote kuti apite kumene kuku ngakhale kuti pali UK yokha basi koma enawo sana pange nawo zimene zoti apite akatseke nawo pa kumene kuku akaike road block number 2 yo chifukwa kuno zoti ndiyopanda phindu komanso ndi imene ingadzese mavuto kwambiri kuposa mavuto amene tinawo poyambirira yo atero. So guys, tizikupatsirani bendithu zimene zizichitika afterwards. Thank you so much. Malawian cameras.